Gusto po? Ganyan? Für next year verwenden. Ja, ja, ja. Sa mukha yan. Pag ganun mo, meron ang nilagyan dyan. So, ito. Ito. Yeah, kabit mo sa mukha, gaganon mo. Sige, mamaya mo explain, no? Salamat na. Thank you very much po. Ano po ito? Ano po ito? Da, wo ihr gestern wart. Mhm. Ah, okay. Gutschein, danke schön. Dali lang po. Ano po ito? Schön. Also Lola, kannst du jetzt essen gehen? Muss ich Restaurant sauber yan, Italienisch. Muss ich das Yung auch bagong machen? restaurant sa Ravensburg. Talaga? Losteria, maganda dyan, masarap. Salamat po. Thank you very, very much po. Ito. Cool, vielen Dank. Dankeschön. Ito po. Ah, danke. Ah, okay, der Gutschein ist nur ein Jahr gültig. Try mo, warm yan. Ja. Subukan mo nga. Okay. Ah, naja, ist krass, ne? Das ist überhaupt legal ist. Yan, okay na yan. Pag nasa labas, patingin nga. Ah, maganda naman. Good? Warm yan, parang yung jacket ko. Yung sa akin. Kapti gleiche. Meron ang ganyan brown. Sarado mo nga. Ang warm na. Kaya nga pag nasa labas ka eh. Oo, pag pupunta tayo sa... Wow, steht dir voll gut. Good? Steht dir richtig gut. Okay. Ang ganda. Salamat po. Danke. Aso! Ay, cool. Hey! Ja, sieht gut aus. Bin mal gespannt, ob das dir passt. Passt, hallo. Doch, doch. Deins ist cool, deins ist blau. Ah,